Гьуьрметлу тамашачияр, къе лезги чӀалан йикъаз чи яратмишзавай интеллигенцияди вичин пайни кутазва. Къе чи студиядиз чаз фадлай такунвай и коронавирусдин тӀугъвалди манийвал гана, мумкинвал тахьана, къе чи студиядиз атанва Фиригърин хуьряй зурба муаллим, лайихлу муаллим, Лезги газетдин литературный премиядин сагьиб Абдул Наврузбекович Ашурагъаев. Квез хвашкалди, Абдул муаллим. Лугьун лазим къвезва чи тамашачийризни, куь чи са шумуд передачадин игит хьайиди я чна, куь яратмишуникай неинки Лезги газетда, гьакӀ чи эфирдани чи тамашачияр хабардар авурди я. Къе куьн атанва тотальный диктант кхьиз Хив райондин Фиригъри хуьряй. Куь фикирар къенин и месэлада ва заз чиз куьн са бязи чӀаларни гваз атанва. Башуьсте, Абдул муаллим. Чухсагъул, муаллим, куьне хвашкалди лугьуна заз, вучиз лагьайтӀа зун тунал куьн шадиз аквазва заз. Ва гьакӀни за тамашачийризни, квезни, куь коллективдизни чи лезги чӀалан сувар мубарак ийизва. Къуй чи чӀал виликди фирай, девлетлу хьурай, мидаим яз яшамиш хьурай. ЧӀал чи бубайрилай инихъ лугьун чна къенин юкъузни гьуьлуьхъ галаз, океанрихъ галаз гекъигзава. Вучиз лагьайтӀа ам гьакьван дерин сирлу затӀ я. Вучиз лагьайтӀа къачун чна дуьньядин винел алай, лугьун чна, ибур океанар, цин деринар лап тӀимил ахтармиш авунва цаварив гекъигай вахтунда. ЧӀални гьакӀ я. ЧӀалан дегьне гьикьван ятӀа чизвач. Лугьун чна адан Секин океан лугьузва, Тихий океан, авалда 11 агъзурни гьикьван ятӀа ихьтин дегьневалда ма. Амма и чӀала авай дегьне чавай лугьуз жедач, ам гьикьван ятӀа а дегьне, ам гьикьван гьяркьуьд ятӀа, ам гьикьван гегьеншди ятӀа лугьуз жедач чавай. ГьакӀ хьайи вахтунда ам уьмуьрлух чирна кӀанзава. Гьелбет, чирна ийизва бубайрилай инихъ, агъзур, миллион йисарилай инихъ чӀал чирзава халкьди ва ам чирна куьтягь хьанвач, гьелбетда. ГьакӀ хьайи вахтунда чӀал чир авун паталди сад лагьайди адаз гьуьрмет авун кӀанзава. Кьвед лагьайди ам кӀан хьана кӀанзава. Ва гьакӀни пуд лагьайди ам вилик тухун кӀанзава уьмуьрдин къене гьар са инсанди. Адаз са бязибуру лугьузва, лезги чӀал, лугьун чна, квез я, лезги чӀал гьинал кьван я, лезги чӀала вуч гузва, лезги чӀала вири гузвайди. Килиг сада чун дуьньядиз килигин, алемдиз. Тарар, тамар, дагълар, чилер, вирибурун тӀварар ала. А тӀвар вуч я? ТӀвар им гаф я. Гаф вуч я? Гаф чӀал я. ГьакӀ хьайи вахтунда чи чӀал, гьелбетда, гьар са миллетдин чӀал ма, ну, за исятда чи чӀал кьазва фикирда. Чи чӀал им язва тамар, дагълар, чилер, вацӀар, вири я. ГьакӀ хьайи вахтунда чаз гьа вири хьиз гьикӀ кӀанзаватӀа, чӀални гьакӀ чир хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа абур чӀала вичин беденда, вичин рикӀе, вичин, гьикӀ лугьун за квез, къурсахда туна хуьзва. Абуруз тӀварар ганва, абур чаз кӀанарнава, чун желб ийизва. Гьа и чӀала гьар са кардал, уьмуьрдал, гуьрчег тир уьмуьрдал яшайишда. Абдул муаллим, чи рикӀел хквезва куь эхиримжи йисара лугьун, литературада аквадай хьтин камар куьне вегьена, куь гъиликай са шумуд ктаб акъудна чи районда авай Куьредин ярарин издательствода. Чаз куь гьакӀ Лезги газетдай куь яратмишунар, куьне школада аялрихъ галаз тухузвай кӀвалахдин камар чаз аквазва. Чаз куь эхиримжи яратмишунар, куь квел машгъул ятӀа, куьне вуч кхьенватӀа, гьабурни ван тан кӀанзава. Ну, гьелбетда, лезги чӀал хуьн паталди Лезги газетди еке зегьмет чӀугвазва, гьадан коллективди. Чухсагъул чпиз. Зун шад я чахъ гьахьтин инсанар хьун. Мадни гзаф, мадни гзаф хьайитӀа, зун мадни шад жеда, гьелбетда. Авазва гьахьтинбурни, ацӀанва, тӀимил авач. Лезги газетдиз неинки са за кхьизва жуван шиирар, жуван фикирар. За кьиле тухузвай лезги чӀалан кружокдин аялрини чпин фикирар кхьизва, шиирар гъвечӀи, махар гъвечӀи, гьикаяяр гъвечӀи, ихьтинбурни гьи алатай, исятда акъатай газет ваъ, гьадалай алатай кьвед-пуд лагьай газетда авазва адан Чубарукар тӀвар алаз, Фиригърин цӀирер тӀвар алаз рубрикадин кваз акъатнава ва инлай кьулухъни акъатзава, исятдани авазва Лезги газетда. Гьелбетда, за абурукай, ктабрикай, лезги чӀалалди кхьизвай шииррикай лагьайтӀа, ну, гьелбетда, шаир туштӀани, илгьамчи я зун. РикӀ алаз шиирар кхьинал. А шиирар, гьелбетда, са кьадар хьайитӀани, гзаф тахьайтӀани, чӀал чир хьана кӀанзава, чӀал чирна кӀанзава жувазни. Зани, месела, кьамидай вахтунда, шиирар кхьидай вахтунда словарикай ам къачузва, менфят къачузва. Ингье, месела, эхиримжи акъатай Бабаханован словарь, гзаф хъсан словарь я, авазва Мегьамед Гьажиеван словарь, урус чӀаланни, лезги чӀалан. Яни и словарикайни, словарарни язва чи фонд, чӀалан фонд, чи лезги чӀалан. Гьабурукайни хийир къачузва. Гьелбетда, шумуд агъзур гаф аватӀа, лугьузва 60 агъзур гаф ава. Гьам садазни гьелелиг гьисабни куьтягь хьанвач, гьикьван аватӀа. Мумкин, белки гьадалай гзаф ава жеди. ЯтӀани, вири гьатнавачтӀани, словарда чи вири гафар, вири патарихъай, вири терефрихъай гъавурда твазвай гзаф хъсандаказ туькӀуьрнавай словарар ава чаз, ва за гьабурукай, гьелбетда, менфятни къачузва. Халкьдивай чирзава, куьчедал экъечӀай вахтунда гьабурувайни чир жезва. Жувани кӀелна, икьван йисарин кӀвалах авуна мектебда, гьелбетда, са вуч ятӀани, еке тир месэлайриз лугьун чун жаваб гуз жезвачтӀани, аялриз тарс гуни, литературадиз гьахь авуни, ихьтин месэлаяр, гьелбетда, гьялизни ийиз жезва. Эхиримжи ктаб язва Илгьамдин, Мидаим Илгьам. Адан Лезги газетдин 100 йисаз талукьар авуна акъуднавай ктаб я. Гьелбетда, амма и вири халкьдиз талукьар авунвач, тек са Лезги газетдин коллективдиз ва адан кӀвалахдиз талукьар авуна кхьенвай гьикаяяр ава гьана, авазва шиирар, авазва бахш, бендер, гьахьтинбурни авазва, гьелбетда. Гьам я зи эхиримжи акъатнавай ктаб. Идалай гъейрини, Илгьам, мидаим илгьам я, яни гьамишалугъ лагьай гаф мидаим. Яни мидаим илгьам куьтягь жедай затӀ туш. Куьтягь жедай затӀ туш. ГьакӀ хьайи вахтунда за жуваз илгьам атай вахтунда гьар сеферда са вуч ятӀани кхьиз алахъзава, туькӀуьр хъийизва. Бязибурувай гьатта жуваз хьтин хъсандаказ чир тахьай, я тахьайтӀа гафар хьуй, я тахьайтӀа ибараяр хьуй, хабарни кьазва инсанривай чӀехи, я тахьайтӀа словарикай куьмек къачузва. Авазва гьахьтин кӀвалахарни. Гьамиша куь геле аваз аквазва чаз. Эхь лагьайтӀани жезва, вучиз лагьайтӀа зун лезги чӀалан муаллим я, ва зи, амма, кьилин, амма, кӀвалах, кьилин рехъ чӀал я. Гьам чӀал чирун аялриз. Абдул муаллим, чухсагъул, чаз диктант башламиш жедалди са кьван вахт авач, чун куьне эхиримжи теснифнавай шииррихъ галаз таниш жен. Башуьсте кӀела гьабур. Ина за эхиримжи вахтара кхьенва ЧӀалан етимар тӀвар алаз. ГъвечӀи туштӀани шиир кхьенва. Вучиз лагьайтӀа чи Къуба патавай лезгияр чӀалавай яваш-яваш, белки яргъаз жезва жеди. Кхьинривай яргъаз жезва, кириллицадал икьван чӀавал кхьизвай тир, гила элячӀ хъийизва абур, чпин латин адал Азербайжан тухузвай жуьреда. Гьадаз талукь яз за чӀалан етимар, яни гьа пата са мус ятӀани чӀал рекьидай затӀ я ман, чӀал хадай затӀни я, чӀал рекьидай затӀни я. Гьелбетда, инсандин уьмуьрдин кьилел галаз гзаф агъзур йисар яшамиш жеда. ЯтӀани чӀал кьей вахтунда халкь етимриз элкъвезва. Гьадакай. Залум кьисмет, куьз инсафсуз хьанай вун, Лезгистандин халкьдиз азаб гъуналди. Кефер патан къаябар хьиз къанай вун, чи бейнийра чӀулав мерез цуналди. Диде чиляй цӀар фена ви гапурдин, рикӀ кьве падна сабур хуьзни тахьана. Лепеди цӀай кьуна зарул Самурдин, гьар са шакъа иви алаз рахана. Сад тир миллет легьзеда кьве халкь хьана, са дигедин рухваярни чарабур. Са хизанда рахадай кьве чӀал хьана, хьаначтӀани ерли рази парабур. И тегьерда Къубадин пад къакъатна, цӀайлапанди ягъай раган пад хьтин, маса халкьдин ам таъсирдик акатна, фад алукӀай зулу тухвай гад хьтин. Лезги хуьрер элкъвез хьана кентериз, вацӀарихъни чаяр гилиг хъувуна, са булахдин циз суъ лугьуз кнериз, огълидалди халкь чпихъди чӀугуна. ГъвечӀи чӀалар дарда гьатиз эгечӀна, къанун хьана мугъул рахун виринра, лезги пулни гьерекатдик экечӀна, къенепатан сиясатрин серинра. Мектебрани дидед чӀалаз гаф ганач, эцигна ам чкадал лап етимдин, уьруьшрани милливал гвай чӀаф хьанач, ихтиярда гьатай патан гьакимрин. Къудгъун хьана няметарни забитар, къилин жар хьиз къеврагъ авур хабарди, Селимовар, лезги чилин жигитар, акӀажарнай рикӀиз ягъай къабарди. Хкаждачни Седикъата сес вичин, уяхариз кӀанз амайбур чилада, чирун патал къул, ватанни мес вичин, халкь дарвиле гьатнавай и арада. Квак емишдин къеняй къведа лагьана, арифдари чи алатай уьмуьрдин, гъейри касди вугудач гъил атана, фидай чӀавуз вун цӀаралай фикирдин. Шаксуз, Румни гуда мад нифретдив, я жуванди, я чради течирдаз, еримишиз тагун патал кфетдив, гьакъикъат гьич бейнидазни тефирдаз. Гьажибага туна милли демина, чаз гафар ган, гьар са синив кьадайвал. Вердишар, верди-вердер, алцумунар авуна, дилавар мез гьар гьижада хадайвал. КӀан я гьамни латиндалди дегишна, чи сад хьайи эдебият къакъудиз, лезги кьибле мурад я икӀ вердишна, тарихни кваз къана жагъар алудиз. Лезги чӀалаз нефесдар я убада, икрамзавай хайи халкьдин илимриз, ахьтин кьисмет вилериз гьикӀ аквада, халкь элкъвена диде чӀалан етимриз. Аферин. Абдул муаллим, баянар гун заз чиз герек къведа, чна гьар са гаф чи тарихдихъ галаз алакъалу гафар я, лап хъсан шиир хьана. Гьа ихьтин са шиир квез мадни авайди аквазва заз, и ТӀварцӀяй аквазва. Пекар. Гьа имни кӀел хъийин. ЧӀалан типӀер. Гьамни кӀел хъийин. Яни тӀиб гьикӀ лугьун за квез, тӀиб има квез чизва йифен къуш я. ТипӀериз рагъ кӀанзавай туш, экв кӀанзавай туш. ЧӀал чи рагъ я. Гьада гузвай экв такӀан я типӀериз. Гьа ихьтин типӀер гзаф авачтӀани сад-вад ава. Репер сухиз алахънавай, са гьихьтин ятӀани, вичин фикирдин, масада гьалдарнавай хьтин кӀвалахар тухузвай инсанарни кими туш. ЯтӀани за им акӀ кхьенвач, гьелбетда. Им за кхьенва, чӀала чи уьмуьр арадиз гъанва. Гьам лугьун чна, чере, аялвал, гьам игитвал, гьам муьгьуьббат, гьам вири патарихъай. Эгер чӀал хьаначиртӀа, чаз абур жедачир терефар уьмуьрдин, и гьиссер жедачир чаз. Яргъи хъуьтӀер хъфида, лацу живер цӀрада, чӀулав цифер чкӀида, гатфар аваз арада, лайлай, бала, лайлай, дарман бала, лайлай, чан дидедин рикӀ алай, ширин бала, лайлай. Гьинай къведай и тавазар, дидед чӀалал зал хьаначиртӀа, рикӀяй къвезвай и авазар, кьеб кифетдин бар хьаначиртӀа, тан кьаз ругул чӀехи жезва, дидед алхиш кӀараб ручӀ гваз, алад чил хьиз рехи жезва, кьепӀинин тар гъилера аваз. Чи милли чӀал, гаф са нур тир, аби аршдин эквер ятӀа вун, чепер суван гуьллу хурун, зуьгьре гъетрен сегьер ятӀа вун. Къаварилай къаваралди, цавараллай гъед хьтин яр, вун авайна зунни кӀандай, гуьнедик квай къвед хьтин яр. Гьинай къведай и лирлияр, мецел дидед чӀал хьаначиртӀа, хаз жедайни и манияр, рикӀе ашкъид тӀал хьаначиртӀа. Вун бубайри хъвана, зи чӀал, дидедин нек хъвайи жуьреда, ваз къилавни гана, зи чӀал, Къуба, Ахцегь, гьакӀни Куьреда. Халкьдин ашкъи артухарна, мерженар кьван гафар жагъуриз, руьгьдин рекьер ачухна на, ибарайрин ракъар жагъуриз. Хандин багъдин юкьвал алай, юкьвал алай къизилдин гуьл, яраб бахтар ни пайнатӀа, садаз гзаф, садаз тӀимил. Яшайишдиз гьахьна инсан цавун тагъдиз нурарин тегьер, чириз гьахъни писни хъсан, хурушумни пакаман сегьер. На гафариз элкъуьрна гьисс, акьалтнавай манияр авай, зи дидед чӀал, хьанач вун кис, халкьдин мецел мани хьиз атай. Лезги элдин бегьер я вун, чӀехи хьана гьар са магьалда, цаварин пай тир аквазва вун, зи миллетди тунва амалда. Самурди ви гуьмбет хуьзва, Шарвили, Куьреди ви гьуьрмет хуьзва, Шарвили. Халкьдин юкьваз гьахьна игит, чӀал элкъвена гьарайди чилин, сифте тиртӀа а гафар кьит, ахпа квахьна чинре квай серин. Азадвилихъ ялна элди, эвер гунри мецеллаз гафар, ахмиш хьайи чӀалан селди Лезгистанди дуьзмишна гатфар. Зи азиз чӀал, на гъил кьуна акъудна чун даим кӀеверай, вун Эмина хуьз акуна гьар сеферда руьгьди эверай. Сулеймана зиракь тир вун, аманат яз агакьарай чав. Алирзадиз къадакь тир вун, Майрудиназ гьиссерин ялав. Нариман ви дидарда ава, алимди хьиз ийиз ви къайгъу. Къе вун гьафте базарда ава, кӀасар ягъиз кутазва къурху. Мерд Алиди хуьзва рангар, къизил верекь бубайри гайи. Ягъиз, чӀал, ви юрфари чанг, чаз кьисметди пишкеш яз гъайи. Къадир течиз гьазур хьанва сад-вад аваз гъилера репер. Вун маса гуз муздур хьанва, ви нур такӀан чи чӀалан типӀер. Сагърай, Абдул муаллим, сагърай, Аллагь рази хьуй, куь чаз дегьнен лагьайвал, куь геле авазва, куь гьиссер чаз ашкара я, квехъ генани еке агалкьунар жедайдахъ чун умуд кутазва, куь аялрикайни чна умуд кутазва гележегдин куь геле аваз къведай муаллимар, шаирар, яратмишзавай инсанар жеда. Чухсагъул, муаллим. Мад сеферда мубарак ийизва за халкьдиз виридаз, лезги интеллигенциядиз, чӀалан рекье авайбуруз, чӀал ахтармишзавай чи алимриз ва абурал рикӀ алайбуруз виридаз. Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, къе лезги чӀалан йикъа чи студиядиз атана мугьман хьайиди Хуьруьгрин хуьряй тир тежрибалу муаллим Ашурагъаев Абдул Наврузбекович я. Квез чухсагъул. Аллагь рази хьуй. Всё.